ũndũ masaa masongete, now'o Akenya maendee na kweteela kũmanya nũũ ũkwĩthĩwa e mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Maũvoo ala tũendee na kũatĩanĩa namo kũĩkĩĩthya kana nĩtwaũmanyĩthya o ũndũ ũmwe na kũmanya naaũ masindie ũgavana, ũseneta, o ũndũ ũmwe na kĩvĩla kya mwaitũ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. A reporters maitũ me isionĩ kĩvathũkany'o vala twĩthĩwa tũikwatĩanĩa namo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kana wĩthĩe matũelesya yo nĩ kyaũ kĩendee nthĩnĩ wa kaũnti ila maĩ. Nĩũthokya nthĩnĩ wa ũsakũani mwaka wa 2022. Ĩndĩ mbee nĩ maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzioka Waita wa kyama kya CCU kwĩkĩlya moko ĩsembanĩ ya ũgavana Masakũ. Wafula Chebukati kwenda asyaĩĩsya ma ũtali wa kula nyũmbanĩ ya Bomas maeke kũvĩngĩĩsa maovisa ma IEBC. Wavinya Nzioka wa kyama kya Mũũngano kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya aamwaitũ kaũnti ya Makueni. Na mĩthenya ĩna kuma Akenya mathi ĩlevenĩ, yu nĩmeũmanya atongoi ala masindie ũnyuvaninĩ mũnene. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda ethĩwa aitũalũĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũnengeleelye ũtũmani waku mũkuvĩ kwĩsĩla kwa 23915 kana kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ ĩtwĩ live. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũteti wa kĩvĩla kya ũgavana kaũnti ya Masakũ na kyama kya CCU, Nzioka Waita, nĩweetĩkĩla kũsindwa ĩsembanĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa mũandu Wavinya Ndeti wa kyama kya Wiper kũtongosya kwa ũnene. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Contest of ideas and tactics. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics have taken and they have their way. In this regard, we want to now take this opportunity to formally concede this election and to pass a message to the people of Machakos that we are grateful for the support they gave us. We are grateful that they came out to vote in large numbers, but the election process is what it is, and the outcome is what it is. To the team that will take over the running of the county of Machakos, we wish them all the best, and we hope that they will carry out their duties in the best interests of the people of Machakos, because our people are hungry, our people are in need of good leadership, and our county is desperate for good governance. I am not sure that our people will get this, but it is our hope that the team that will take over at the county will deliver this to the people of Machakos. On my part, I want to thank the campaign team, starting with my running mate, Florence Mwangangi, and the chairman of our campaign, Ken Wathome, and the entire team for the work that they have done. I want to take this opportunity to thank the National Executive Committee of our party, all the candidates that we fielded under CCU. We were up against very difficult odds, but even after the numbers have been done what they have been done, we still over 100 and something thousand votes, even after we know what they've done. I'm very proud of our effort. And I just want to tell the people of Machakos that we have no regrets in entering this race. We put our best foot forward, but the decision in the politics is, you know, as I said, politics is about ideas and tactics. Our ideas were good, but our opponents' tactics were better. Kũngĩ nĩ kana mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati nĩwamenda asyaĩĩsya ma ĩseso ya kũkunĩkĩla kula ĩla yĩendee nyũmbanĩ ya Bomas mũsyĩnĩ wa Ilovi matwaĩĩsye wĩa woo mate kũlikĩlĩĩla ũla wa maovisaa ma IEBC. Maovisaa aa kana nĩmanengiwe mwanya wa kwĩthĩwa na mĩtambo ya kombyũta mesanĩ syoo kũmatetheesya kũtala na sya ateti ala maũngamĩte. Faith Mackenzie nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC nĩyavũthĩĩsya ũkewa wa kana ĩvatonyekana mĩtambo ya nzama ĩsu ya kũnyaĩĩkya maũsũngĩo ma ũsakũani kana servers kwĩthĩwa ĩlikĩlwe nĩ andũ ũtee na maovisaa ma nzama ĩsu ya IEBC. IEBC nthĩnĩ wa kĩkalo na aandĩki ma maũvoo nĩyathingĩlĩĩla kĩla kĩndũ kĩendee nesa na kana ĩyĩsa ũlikya nzeve kumanwa na mĩsukumo ya kĩ-ũteti. Are there information or misinformation or disinformation going round that the commission systems have been compromised and that even the results portal that we are hosting has also been compromised? We would like to assure the country that nothing like that has happened. Of course, we anticipated that there are people who will try to hack our systems, and we put mechanisms in place to ensure that our systems are basically secured. We are monitoring all our systems at all levels, at network level, at application level, at database level, and even at operating system level. Nothing like that has happened. Of course, we know people are not sleeping. They want to make sure that our systems are down. I don't think there is any time that even our portal has twinked, that it was down for even a second. This is because of the mechanism I put in place. So we assure the whole country that our systems are actually secure. Kumanwa na mũvĩtũkano katĩkatĩ wa ateti ma Kenya Kwanza ta Moses Kuria, Gladys Shollei na asindani moo ma Azimio nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ kya ũtalĩla kula kya Bomas masaanĩ ma mũthenya, yu nzama ĩsu ya IEBC nĩyaumya mĩao mĩvyũ kwa ateti aa na maagenti ma ateti moo ma ũsumbĩ yĩimenda kũĩmĩa mũuo na wĩw'ano ĩsesonĩ yĩu. Nduthi ii syambĩĩe ĩtina wa ndongoi ya aka Uasin Gishu Gladys Shollei kwĩsilĩlw'a kũtwaĩĩsya syĩndũ sya kĩmbithĩ na masinĩ ya laptop nthĩnĩ wa mwako wa kũtalĩla kula wa Bomas. The agents will look at the copies of the forms and confirm that the results or the forms are similar to what you received from the polling stations and confirmed by your agents at the constituency tallying centers. So we advise that agents in this exercise cannot proceed in the manner which we are proceeding as if we are doing a forensic audit. So I just want to define clearly the role of agents. Please observe the process and document the tallying process. Make notes, document what is going on. Compare Form 34s issued, and you are being given copies to the party agents and those received by the Presidential Returning Officer at the tallying center, and bring to the attention of election officials any errors, irregularities noted in the comparison of the forms, and make notes of those errors and sign declaration forms at the end of the tallying. Kũvikĩĩa oyu, nzama ya IEBC ĩthũimĩte fomu 34B kuma ilionĩ sya ũyũmbe 18 vaa nthĩ ya Kenya. Katĩ wa 18 ii nĩ kuma Kangundo, Kathiani, kauntinĩ ya Masaku, Kaiti, kaunti ya Makueni, na Mwingi ya Ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui. Next result is from Mwingi North constituency, Kitui County. Total registered voters, 68,829. Valid vote cast, 43,817. Rejected ballot, 282. Raila Odinga, 31,655. William Ruto, 11,508. Wahiga David Mwaure, 230 votes. George Wajackoyah, 424. Kũvikĩĩa oyu no isese 26 syoka sya kũkũnĩa kula ila itanamba kwĩkĩa mosũngĩo ma mũthya ma ũkũni wa kula nthĩnĩ wa mũtandao wa IEBC. Chebukati na nzama ĩĩ ya IEBC mena nginya wa kelĩ wa kyumwa kyũkĩte kũweta mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na president kana mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Faith Mackenzie wa Mũtũnga, Ũsakũani 2022, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ maũvoo ala matũvikĩa nĩ kana mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC Wafula Chebukati ndatĩka yonthe kuma yu nũnwĩthĩwa ainengane ũneeni, na nĩtwĩthĩwa tũithi ĩmwe kwa ĩmwe nginya Bomas kana wĩthĩe nĩtwaũnengeleelya maũvoo asu. Ĩndĩ kwa oyu nĩ kana maovisa ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kauntinĩ ya Kitui matongoew'e nĩ Doctor Macharia Ngichichi no maendee na ĩseso ya kũkunĩkĩla maũsũngĩo ma kura sya ivĩla sya kaunti mbee wa kũmaweta asindi vala kwĩanana na maũsũngĩo ala maminĩte kũkunĩkĩlwa meonany'a kana Doctor Julius Makau Malombe wa Wiper nĩwe ũtongoetye masembanĩ ma kĩvĩla kya ũngavana, nake Irene Kasalu kĩvĩlanĩ kya aamwaitũ. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ kwa ũliku. Maavisa manene nzamanĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, Doctor Macharia Ngichichi, vamwe na maavisa angĩ nzamanĩ ĩĩ ya ũnyuvani no maendee na kũkunĩkĩla kwa ũliku ũtalo wa kula sya ilio mbunge nyanya sya kaunti ya Kitui ivĩlanĩ sya kaunti, na ila nĩ kĩvĩla kya ũngavana, ũseneta na ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui. O na kwĩthĩa ĩseso ĩkuĩte ĩvinda tũmbany'a maũvoo aa, kwĩ na maũsũngĩo amwe kuma ilionĩ mbunge imwe vaa kauntinĩ ya Kitui mateĩ manamba ũvika kĩsesenĩ kĩnene kya kũthũima ũtalo wa kula ii kuma isesenĩ sya kũkũnĩa kula na kũeta mũsindi wa ivĩla isu. Nthĩnĩ wa masemba ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui kĩ na ateti atatũ, e vo Doctor Julius Makau Malombe wa kyama kya Wiper, David Musila wa kyama kya Jubilee na Jonathan Mweke wa kyama kya UDA. Na kwĩanana na maũsũngĩo ala matanamba kwĩkĩĩthw'a nĩ nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, meonany'a kwĩ na ũsindi mũvyũ katĩ wa Malombe na Musila. O na kwĩthĩa Jonathan Mweke wa kyama kya UDA kwĩsĩla ũtũmani ũla ũneekĩie mũtandaonĩ wonanĩtye kwĩtĩkĩla kũsindwa masembanĩ aa. Ũũ nĩ ũtalo wa kula kuma ilionĩ mbunge nyanya sya kaunti ya Kitui katĩ wa Julius Malombe na David Musila. Mwingi ya ĩũlũ, Musila eoneka atongoetye na ũtalo wa kula 21,461, na Malombe akwata ũtalo wa kula 20,978. Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, Musila atongosya na ũtalo wa kula 26,856, Malombe akwata 8,014. Mwingi ya katĩ, Malombe atongosya ũtalo wa kula 22,517, Musila akwata ũtalo wa kula 20,421. Kitui kya ĩtheo, Malombe atongosya ũtalo wa kula 25,363, Musila akwata 9,865. Kitui Rural, Malombe atongosya ũtalo wa kula 25,403, Musila akwata 5,802. Kitui kya umĩlonĩ wa sua, Malombe atongosya ũtalo wa kula 27,019, Musila akwata ũtalo wa kula 13,056. Kitui kya katĩ, Malombe akwata ũtalo wa kula 35,404, Musila akwata 8,110. Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Malombe atongosya ũtalo wa kula 22,569, Musila akwata ũtalo wa kula 12,287. Ũtalo wa kula ii syonthe wĩonany'a Malombe atongoetye e na ũtalo wa kula 197,267, Musila akwata ũtalo wa kula 117,858. Nakyo kĩvĩla kya ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui na kĩla kĩnokitewe nĩ ateti thanthatũ, kwĩanana na ũtalo wa kula ũla ũtanamba kwĩkĩĩthw'a nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, wĩonany'a Doctor Irene Kasalu wa kyama kya Wiper atongoetye na ũtalo wa kula 197,610, akaatĩĩwa nĩ Penina Malonza wa kyama kya UDA, ũtalo wa kula 78,223, akaatĩĩwa nĩ Esther Ndile wa kyama kya Jubilee, ũtalo wa kula 22,596, akaatĩĩwa nĩ Emma Kitamange wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, ũtalo wa kula 16,123. Hannah Mutisya wa kyama kya NARC akaatĩĩa na ũtalo wa kula 7,316, na ĩndĩ Jacqueline Ngũũ akakwata kula 2,420. Nakyo kĩvĩla kya ũseneta, ũtalo wa kula ũla ũtanamba kwĩkĩĩthw'a nĩ nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, wĩonany'a Seneta Enock Kĩwambu atongoetye na ũtalo wa kula 198,294, akaatĩĩwa nĩ Stephen Kilonzo wa kyama kya UDA na ũtalo wa kula 47,065. Kĩvĩla kya ũsumbĩ yĩonany'a Raila Odinga vaa kauntinĩ ya Kitui atongoetye na ũtalo wa kula 239,488, nake Ruto akwata kula 83,136. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana ikundi ya kũtetea aki sya mwene nthĩ ya Kĩafrika nĩyateta kũselew'a kwa kũtangaaswa kwa mosũngĩo ma ũnyuvani mũnene ũla meũweta ta ũetete kĩthiki kwĩ mwene nthĩ. Yĩimenda Akenya maeke kũnyaĩĩkya maũvoo mate na ũw'o makonetye maũsũngĩo ma ũnyuvani, na mũno kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ. O na ũu wĩ o vo, nĩmakathĩĩa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwa kĩla maweta ta yĩtwaĩĩsye ũnyuvani wĩ na ũw'o na umĩlu. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Kwa upande wa umma, tunasema kwamba tunashukuru wananchi wengi wameweza kutuliza ama kuhakikisha amani ipo katika jamii. Kwa ujumla, wengi watu walijitokeza na wamekuwa ni watu wenye subra, mambo yakiendelea kutendeka katika jamii. Na tunataka kuwapongeza wananchi kwa ile amani ambayo wameweza kuonesha, na hadi hivi sasa tumefurahia vile wamekuwa na hatua ya kutuliza amani baadhi yao. Vituo vilipochelewa kufunguliwa, tuliona vile vile wakiweza kujizuia na kuwa wenye subra. Vile vile tunasema kwamba japokuwa kuna kuchelewa kwa kutangazwa kwa matokeo, tumeona wananchi pia wamejizuia na wengi wao wako majumbani wakifuatilia matokeo kwa kupitia televisheni zao. Kwa upande wa wanasiasa, tunasema wanasiasa kidogo wametuangusha kwa kutoshikilia msimamo ule ule wa wananchi wa kutuliza amani. Tumeona katika maeneo tofauti wanasiasa wakihusika na visa vya ghasia. Hata kwa mfano, kule Bungoma kuna mwanasiasa tayari ameweza kujisalimisha kwa madai ya kuhusika na mauaji ya mmoja wa msaidizi wa mpinzani wake. Vile vile hapa Mombasa tumeona bunduki zikitumiwa, zikipigwa angani pale wanasiasa walipokuwa na mtafaruku. Mathare vile vile, kuna mambo kama hayo kule Nairobi yalitokea, Kilifi na kwengineko. Kwa hivyo tunasema kwamba maoni yetu ni kwamba wanasiasa wametuangusha na hawajaweza kujiendeza kama watu ambao wanaheshimu uamuzi wa wananchi. Kalazwa barabarani na kupigwa. Nafikiri hizi video. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndĩkunĩkĩla amwe ma maũtũmani maku kwĩsĩla page yitũ ya Facebook Mũtongoi TV. Nĩona Cadet wa Ĩtikoni Manzũva ayasya ngalĩko sya Ĩtikoni Kathama Mbiũnĩ Ward no maendee na kwĩtĩla maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Geoffrey OG kuma Mũtomo kauntinĩ ya Kitui akasya nake e tuned Mũtongoi TV aendeeye na kwĩteela maũsũngĩo. Peter Mbwĩka Ĩkalakala Kathĩni akasya tũsongete ĩmwe nake aendeeye na kwĩteela. Nthĩnĩ wa ũtũmani mũkuvĩ 23915, ndona mũndũ nũkwasya Mũtongoi TV, tũtavye mũmbunge wa Kibwezi West nũũ na gavana wa Makueni. Na ĩndĩ kwĩanana na maũsũngĩo ala matangasiwe nĩ IEBC nĩ kana Mwengi Mutuse nĩwe ũtongoetye kũya Kibwezi West kana Kibwezi kya ũthũlonĩ wa sua, na gavana wa Makueni. Nĩtũendee na kwetela maũsũngĩo asu na nĩtwĩthĩwa tũyĩũnengeleelya mamina kwĩkĩĩthw'a nĩ IEBC nũũ ũla ũtongoetye. Na ĩndĩ endeea na ũtũnengeleelya maũtũmani maku makuvĩ kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV kana kwĩsĩla Facebook, vala ũtonya ũtwĩkĩĩa ũtũmani waku vau, na nĩtwĩthĩwa tũyĩũsoma o tũendeete. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Kase, kase we, kwoka, kwasembanga ũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka, na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiaũtavisye stress nĩsa ũkũwa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya. Hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku, vinyie *812*966#. Kambuni ya Rhino Mabati Factory Limited nĩendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twendee na ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa ũsakũani mwaka wa 2022. Maũtũmani maku makuvĩ, endeea ũtũtũmĩa kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, nĩ kana kyama kya UDA kĩla kĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ wa oyu William Ruto nĩkĩendee kwonany'a vinya wakyo kwĩsĩla maũsũngĩo ma kula ala maendeee kũtangaaswa vala kĩminĩte kũkwata ivĩla kauta sya ilio mbunge na ũ-MCA. Nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Ruiru, Simon King'ara nĩwe ũsindie, nake George Koburi asinda ũyumbe wa Juja. Kennedy Mũlinge nũkũelesya mbeange. Kĩlio mbunge kya Ruiru, kĩla kĩ kauntinĩ ya Kiambu, kĩna ũtalo wa akũni ma kula mbee wa 172,000. Akũni ma kula mbee wa 102,000 nĩmo maneeyumĩlye ũsakũaninĩ wa mĩthenya mĩtatũ mĩvĩtu kũkũna kula. Nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ, mũkiti wa ũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu ungu wa tikiti wa kyama kya UDA, Simon King'ara, aitetea kĩvĩla kĩĩ kwa kũkwata kula 68,784. Aivalũkya mũsindani wake wa vakuvĩ Esther Gathongo wa kyama kya Jubilee, na ũla wakwata kula 27,674. Returning officer hereby declares that Simon Ng'ang'a King'ara of ID number 7385897 has been duly elected as the member of the National Assembly for Ruiru constituency. In the election held on the 9th day of August 2022. Congratulations. Nthĩnĩ wa ũneeni wake na andĩki ma maũvoo, King'ara aiwetetwe kwĩthwa aithũkũma ene nthĩ onthe ma kĩlio mbunge kĩĩ, ona ala matanamũkũnĩa kula. Kupatiwa ushindi na wananchi wa Ruiru. Kwa hivyo niwashukuru na niwaambie, nitaendelea kufanya kazi na wao. Wale walisimama na mimi, asante sana, sana, sana. Wale hawakusimama na mimi na bado ni watu wa Ruiru, bado tuko pamoja na tutafanya kazi kama kongamano moja. Kwa sababu gani? Kama nimechaguliwa kama mtumishi wa watu wa Ruiru, itabidi nifanye kazi na watu wote, wale wanaishi Ruiru. Kwa hivyo hakuna yule atapuuzwa katika Ruiru kimaendeleo. kabila zote zitahusishwa katika kimaendeleo. Nthĩnĩ wa kĩlio mbunge Mũtui kya Juja na kĩla kĩ o kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kiambu, mũkiti wa kĩvĩla kya ũmbunge wa kyongu wa tikiti wa kyama kya UDA George Koimburi aitetea kĩvĩla kĩĩ na kĩla wakĩsindie ũsakũaninĩ mũnini wa mwaka mũvĩtu kwa kũkwata kula 39,413, na kũsinda Alois Kinyanjui wa kyama kya Jubilee na ũla ũkwatie kula 30,799, vamwe na mũteti ũla ĩũngamĩte ate na kyama Joseph Ng'ang'a na ũla ũkwatie kula 8,588. Returning officer hereby declares George Koimburi. Mũyumbe ũũ mũnyuve ayenda asindani make kũia ũmaitha wa kĩũteti ũtee na kũkwatana moko kũthũkũma ene nthĩ ma kĩlio mbunge kĩĩ kya Juja. Wale ambao walikuwa wapinzani wangu, ningewaomba kwa heshima kubwa muweze kuja pamoja na mimi, tushirikiane pamoja kuleta maendeleo katika Juja yetu, na mkubali ya kwamba Juja ni kubwa zaidi ya mtu kibinafsi. Yafaa tukubali kukaa pamoja, tukubali ya kwamba kiongozi mwenye amechaguliwa leo, tushirikiane pamoja, tufanye kazi pamoja na nyinyi. Tuwe na hiyo hali ya kuvumilia, tuwe na hali ya kupendana, tuwe na hali ya umoja, ndio tuweze kushirikiana pamoja na mwenye atashinda, ndio tuweze kuleta maendeleo katika eneo letu. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Kũngĩ nĩ kana ĩtina wa ene nthĩ kwĩyumĩlya kũsakũa ndongoi syoo ũsakũaninĩ mũnene ũla ũnatwaĩwe kwĩ wa kelĩ nthĩnĩ wa ilio mbunge thanthatũ sya kaunti ya Mombasa, yu maũsũngĩo nĩmavikĩĩe na kuma vala mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali wavikĩĩa kũtũngwa ũtongoinĩ kwa ĩvinda ya kelĩ, Geoffrey Bad Twalib nake asyokethya na wa Changamwe Omar Mwinyi avikĩĩa ũsinda. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, Angelina Musee, ena livoti ĩĩ kwa ũliku. Ũla mũyumbe wa Kisauni Rashid Juma Benzimba nĩwe wasinda kĩvĩla kya ũyumbe wa Kisauni ĩtina wa kũkĩng'ang'anĩa kwa kĩlungu kya myaka 5. Benzimba na ũla nĩ wa kyama kya ODM asinda ena kula 47,077, atĩĩwe nĩ Mubarak Hamid wa kyama kya UDA ena kula 12,336. So, pertaining this election, I declare Benzimba Rashid Juma. Leo ni siku kubwa sana kwa watu wa Kisauni, wametoa sauti yao na wamenipa mi uaminifu wa kuwa mtumishi wao. Nashukuru Mungu mwingi wa rehema aliyoniwezesha kufika mpaka siku ya leo. Nashukuru ndugu na familia yangu imesimama na mimi wakati wa kampeni. Sub-kauntinĩ ya Nyali, Mohamed Ali nĩwokĩtye kĩvĩla kĩu kyake na kũsinda ateti angĩ mũonza ena kura 32,933. Mũsindani wake wa vakuvĩ wa kyama kya ODM, ũla wakwata kura 18,642. Ningependa kusema asanteni sana kwa kuweza kufanya zoezi ya haki, uhuru na usawa. Vile vile nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa maafisa wote wa usalama, asasi za usalama, kwa kudumisha amani na kuhakikisha kwamba hakuna matatizo yoyote ambayo yanaweza kutokea. Mohamed Machele wa kyama kya ODM nĩwe wavikĩie kũsinda kĩvĩla kya ũyumbe sub-kauntinĩ ya Mvita, vala wakwata kula 22,611. Natoa shukurani mwanzo za dhati kwa wakazi wa Mvita kwa kuwa na imani na mimi na kupigia kura kwa wingi. Nashukuru pia election was free and fair. Machele esindanaa na ateti angĩ 15, vala 10 maleana na maũsũngĩo asu mawete kana nĩmakũvikĩĩa kũthakya ĩkoani kotinĩ. Zungumza pale kwa pale, nikamfuatia yule ambaye alikuwa ni PO katika kile kituo. Polisi wote wakaweza kunishika mimi, wakaweza kuniweka mimi kando kwa sababu ya ule ushahidi ambao walikuwa nimeweza kuzuia. Nikaweza kushikilia ushahidi kama ule wa zile counterfoil ya zile ballot papers, na ule ushahidi nikaweza kwenda nao mpaka pale katika kituo, ukaweza kupelekwa kituo cha polisi, na wakaweza kunishika mimi na kuweza kunidhulumu nisiweze kuzunguka katika vile vituo vingine kuweza kulinda kura zangu. Mimi issue yangu kubwa ni kwamba nimesikitishwa sana na hii incident. Nilituma messages na pictures kwa commissioners wote, Sunkuli, Ngulie, wote niliwatumania na there was no response. Kitu kingine ni kwamba watu wangu ambaye tuliwasaidia transportation, kuwa mobilize, kuwapeleka kituoni Tononoka, walizuia wote, walizuia Wasomali wote kupiga kura. Anaingia mtu kupiga kura, anamwambia, "Pigia Viva Machele," na ako na pesa mkononi. Tuko na evidence za kutosha ndani ya vituo vile walikuwa wakifanya bribery. Mimi mwenyewe siku ya kwanza kufungua zile maballot, niliona serial number ya vituo ni 51, wakati vituo vimekuwa gazetted ni vituo 59. Sawa sawa, nikamuuliza the returning officer, "Hivi vituo mbona ni 51, vituo vingine viko wapi?" Hakuwa na jibu la kunijibu, akaniambia, "Mimi viko hapa ndani, tuthibitishe, utuonyeshe." Kwa hivyo vituo vinane vilikuwa pale havijakuja, ni vituo 51 ndio vilikuwa. Omar Mwinyi, na ũla wasinda ũyumbe wa Changamwe kwa ĩvinda ya katatũ yuyu, nĩwakwata kula 25,077, vala wasinda ateti 12 na ala makũsindanĩaa kĩvĩla kĩu. So, congratulations, Bwana Omar Mwinyi Shimbwa, for that opportunity. Definitely you've made me a superstar in the eyes of the National Assembly, and it is due to that that I want to dedicate my service to this constituency even more diligent, and I want to assure you we are going to work together with our MCAs and all elected leaders to make sure you have what we call service delivery, so that our people, the voters, are given the services that they deserve, because the whole election exercise is about the voter. Sub-kauntinĩ ya Jomvu, Badi Twalib wa kyama kya ODM nĩwavikĩĩa kũvasoka ya katatũ vala watangaaswa mũsindi e na kura 13,850, aatĩĩwe nĩ Renson Thoya wa kyama kya Jubilee e na kura 9,407. Mũmbunge wa Likoni Mishi Mboko nĩwatetea kĩvĩla kyake kya ũyumbe kwa ĩvinda ya kelĩ na kyama kya ODM, vala wakwata kula 15,997, vala Mohamed Mwahima wa kyama kya UDA e namba ilĩ e na kula 10,238. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ndikunĩkĩla o amwe ma maũtũmani ma kwĩsĩla Facebook na ũtũmani mũkuvĩ. Kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ nĩona mũndũ ũkwasya nĩ Gideon Mũinde kuma Tumba Kasinga, akasya twĩthe na ũmĩĩsyo mũsumbĩ awetwe. Ũngĩ akasya nĩvoyea baba asinde. Asya etawa Mama Ann Kĩsovo kuma Kathiani, Machakos County. Ũngĩ akakũlya, we Waita nĩ Mũkamba? Easya etawa Benjamin Kĩmana Mũnyongi kuma Kitui West, na ĩndĩ kwĩanana na ũelesyo wa Waita nĩ Mũkamba kuma kĩsionĩ kya Kalama, kauntinĩ ya Masakũ, na kĩla Mũkenya wĩyĩandĩkĩthĩtye ta mũkũni wa kura no atonye kwĩtya kĩvĩla vandũ vonthe ũkwenda. Ũngĩ akasya enda ũmanya MCA wa Tulimani Ward, na ĩndĩ Kyalo Mumo nĩwe ũnavikie na kũsinda, na akakũlya ĩngĩ MP wa Mbooni nũũ. Erastus Kĩvasũ nake nĩwe ũnavikie kũtangaaswa ta mũsindi wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩu kya Mbooni. Ndikunĩkĩla kwĩsĩla Facebook, nĩona mũndũ ũkwasya etawa Tomaso Kioko akasya wasindwa ĩnũka kotinĩ kĩ. Na ĩndĩ kĩla mũteti e na ũthasyo ethĩwa ndanĩanĩwa nĩ maũsũngĩo ala manenganiwe avikie na kũthi kotinĩ nĩ kana koti ũkaamũe. Frida Kadogo asya twĩ ĩmwe kuma Kibwezi Kanaanĩ. Na ũngĩ akasya enda tũmatwae ĩmwe kwa ĩmwe one maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũgavana, ũseneta, o ũndũ ũmwe na mwaitũ asya etawa Shady Shads. Na ĩndĩ maũvoo asu nĩtwĩthĩwa tũikũetea o tondũ meĩthĩwa maendeeye na ũkĩtĩka. Na ĩndĩ eka twĩkĩĩle ngĩthyo vau kuma kwakwa, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda nĩwe watũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũendee na ũkũnengelelya maũsũngĩo ma ivĩla kĩvathũkany'o, kwoou ndũkasonge vaasa. Nĩkwendea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla o ũndũ ũmwe na weekend nzeo. Kwa oyu, tiwa nesa.